إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la اللهم صلِّ Allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah Amma ba'd Kau muslimin dan kau muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Salah satu di antara keagungan Allah subhanahu wa ta'ala Dan juga kemaha besarannya Bahawa Allah subhanahu wa ta'ala menetapkan bagi Kita makhluk makhluk yang mulia. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dan menetapkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling mulia. Dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan hari-hari. Dan kita tahu bahwa di antara hari yang ada, hari Jumat merupakan hari yang mulia di sisi kita dan juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga menciptakan bulan. 12 bulan dalam setahun dan menetapkan bagi bulan-bulan ini bulan-bulan yang mulia dan bulan-bulan yang istimewa. Di antara bulan yang mulia dan bulan istimewa adalah bulan-bulan haram. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Taubah

dan ini Allah tetapkan sejak penciptaan langit dan bumi. Jadi penetapan ini sejak ditetapkan oleh Allah sejak diciptakannya langit dan bumi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara 12 bulan ini minha arbaatun hurum. Ada 4 bulan yang mana disebut dengan bulan-bulan haram yaitu bulan-bulan yang mulia. Kemuliaannya di antaranya adalah dikarenakan Bulan-bulan ini adalah bulan-bulan yang dilarang bagi kita untuk melakukan perbuatan-perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti syariat ini membolehkan kita melakukan kemaksiatan di bulan yang lain. Namun dosa yang ditetapkan bagi orang yang terjatuh dalam perbuatan maksiat di bulan-bulan ini lebih besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. dibandingkan dengan kemaksiatan yang kita lakukan di bulan-bulan yang lain. Ini maksudnya. dinul qayyim. Itulah agama yang lurus, agama yang benar. Fala tadlimu fihinna anfusakum. Janganlah kalian mendolimi diri-diri kalian pada empat bulan ini. Maksudnya mendolimi adalah mendolimi diri kalian dengan terjatuh atau dengan sengaja jatuh ke dalam perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini dikarenakan sebagaimana kami jelaskan tadi bahwa kemaksiatan dan dosa yang kita lakukan pada bulan-bulan ini lebih besar di sisi Allah Subhanahu wa taala dibandingkan dengan bulan-bulan yang lainnya. Oleh karena itu, ini merupakan salah satu di antara keistimewaan dari bulan-bulan haram. Apa apa yang dimaksud dengan bulan-bulan haram atau bulan apa sajakah bulan-bulan haram tersebut. Hal ini disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis uh, Abi Bakrah yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna az-zamana qad istadara ka yawma khalaqa samawati wal Sesungguhnya waktu dan zaman telah berputar sebagaimana bentuknya sejak diciptakan langit dan bumi oleh Allah Subhanahu wa taala. As-sanatu isna asyara syahran. Satu tahun ada dua belas bulan, kata Rasulullah SAW. Minha arba'atun hurum. Dan di antara dua belas bulan ini, ada bulan-bulan haram. Thalathatun mutawaliyat. Tiga bulan berurutan. Dhul Qa'dah, Dhul Hijjah, wa Muharram. Jadi bulan haram itu adalah bulan Dhul Qa'dah, bulan Dhul Hijjah, bulan Muharram, warajab dan yang terakhir adalah bulan yang jauh dari atau tidak berurutan yang sendiri yaitu bulan bulan rajab pada malam hari ini kita berada di bulan rajab bulan rajab disebut dengan rajab dalam bahasa Arab kata para ulama kita li'annahu kana yu'azzam karena bulan rajab pada zaman dahulu diagungkan dan dimuliakan oleh orang-orang jahiliyah. Maka disebut dengan rajab. Dalam sebagian riwayat disebutkan bahawa makna dari kata rajab adalah disebut kata rajab karena li'anna malaikata tatarajjabu ila Allah litatarajjabu wa tahmid karena para malaikat berbondong-bondong untuk melakukan tasbih dan tahmid kepada Allah Subhanahu wa taala dan ada riwayat di dalamnya yang disandarkan kepada Rasulullah SAW namun hadisnya hadis yang palsu jadi ini adalah makna dari bulan Rajab yaitu bulan yang diagungkan oleh orang-orang jahiliyah dahulu bahkan dalam hadis disebut Rajab Mudar kenapa disebut dengan Rajab Mudor? kata para ulama kita dikarenakan Bani Mudor. Suku Mudar merupakan suku yang paling mengagungkan bulan Rajab ini. Sehingga kemudian bulan Rajab dinisbatkan dan disandarkan kepada Bani Mudar atau kaum kaum Mudar. Mereka menghormati, memuliakan dan mereka menghentikan peperangan pada bulan-bulan ini sebagai bentuk penghormatan. Dan mereka melakukan ritual-ritual upacara-upacara keagamaan pada bulan-bulan ini. Ada di antara mereka ada yang menyembeli hewan ternaknya Demi untuk diberikan kepada para tuhan-tuhan mereka, dan ini tentunya dikarenakan keagungan dan kemuliaan dari bulan-bulan Rajab ini. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adapun dalam Islam, bulan Rajab adalah bulan yang mulia. Cukuplah bulan Rajab, kemuliaan bulan Rajab, ketika dia masuk dalam bulan haram yang kita jelaskan tadi. yaitu bulan yang diagungkan, bulan yang dilarang atau diharamkan di dalamnya melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala dikarenakan kemaksiatan di dalamnya akan dilipat gandakan dosanya. Dan juga dalam bulan-bulan haram tentunya mafhumul muhalafah atau pemahaman yang terbalik dari ini bahwa kebaikan-kebaikan yang kita lakukan di bulan di bulan-bulan haram itu akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu sangat dianjurkan bagi kita untuk melakukan kebaikan-kebaikan, kebaik eh, melakukan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita harus berusaha sekuat tenaga untuk menjauhi kemaksiatan-kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala karena akan dilipat gandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun sebagian ritual-ritual yang mashhur di kalangan kaum muslimin pada hari ini sebagian ada sebagian ritual yang sangat masyhur di kalangan eh, kaum muslimin pada hari ini seperti di antaranya adalah eh, salat raghaib. atau ada puasa-puasa yang dilakukan di bulan Rajab atau mungkin menyembelih binatang-binatang pada bulan Rajab atau ada apa ziarah-ziarah kubur di bulan Rajab dan menyandarkan hal ini kepada syariat dan memberikan kehususan-kehususan dan keistimewaan tertentu di dalamnya di bulan Rajab maka hadis-hadis yang sampai kepada kita terkait dengan hal ini adalah hadis yang lemah dan juga hadis yang palsu. Maka sangat penting bagi kita untuk memperhatikan hal ini. Salah satu di antara parameter kualitas ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah manakala ibadah kita dibangun di atas landasan ilmu, di atas landasan dalil yang datang dari Al Quran maupun dari Sunnah Sunnah Rasulullah SAW. Semua ibadah yang tidak ada landasan syarinya, baik dari Al Quran ataupun Sunnah, maka ada potensi besar untuk di untuk di untuk ditolak ibadah-ibadah tersebut. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW dalam hadis Aisyah. Man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. siapa yang melakukan suatu amalan yang tidak ada perintahnya dari kami, maka amalan tersebut tertolak kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan alangkah indah ucapan dari Al-Imam Al-Bukhari ketika mengatakan bahawa Al-ilmu qabla al-qawli wal amal Berilmu dahulu sebelum kita berkata dan beramal kata Al-Imam Al-Bukhari Artinya landasan syar'i bagi amalan yang berkualitas adalah dalil dari Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salat ragoib yang banyak dianjurkan untuk dilaksanakan oleh masyarakat pada bulan Rajab, yaitu dilaksanakan pada Jumat pertama dari bulan ini. Didahului dengan puasa, yaitu puasa di, di hari Kamis, Malam Jum'atnya antara Maghrib dan Isya' Mereka kemudian Berbondong-bondong untuk melakukan Salat Raghaib ini Salat ini ada 12 rakaat Setiap rakaat Membaca Al-Fatihah Dan membaca eh, Apa namanya eh, Membaca Al-Ikhlas Dan juga membaca surat-surat yang lainnya Setiap dua rakaat Melakukan salam dan itu dilakukan sampai 12 12 rakaat. Dan kemudian ada anjuran untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat ini disebut dengan salat ragaib. Ada riwayat yang disandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang uh, salat ini. Namun hadis ini adalah hadis yang palsu. Sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi Al dan juga Ibnu Rajab Al-Hambali dan juga para ulama-ulama kita yang lainnya para ulama al muhakkikun mengatakan bahwasanya hadis ini adalah hadis yang palsu bahkan mereka menetapkan bahwa hadis ini dipalsukan pada tahun 400 Hijriah artinya tiga generasi utama tahun dari eh, tiga generasi utama dari agama ini tidak mendapatkan hadis ini bahkan tidak mengamalkan hadis yang kita jelaskan ini menunjukkan tentang bahwa amalan ini merupakan amalan yang mungkar. Bahkan Al-Imam An-Nawawi mengatakan bid'atun mungkarah. Kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Dan Ibn Rajab Al-Hambali menafikan semua hadis-hadis yang berkenaan dengan uh, keutamaan solat ragaib. Sebagai yang disebutkan dalam uh, buku beliau Lataiful Ma'arif. Demikian juga Ibn Rajab, uh, demikian juga Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Syafi'i, bermadhab Syafi'i. Beliau juga melemahkan dan berbicara tentang hadis-hadis ini. Dalam buku beliau yang kecil, bayanul ajab fima warada fi syahri rajab. Maka hendaknya kita berhati-hati terhadap hadis-hadis seperti ini agar kemudian kita terhindar dari amalan-amalan yang mungkar yang justru membawa kita jauh dari Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian juga dengan puasa. Berpuasa dengan nama-nama khusus di bulan rajab. Yaitu, memberikan uh, melakukan ibadah puasa dengan keutamaan-keutamaan tertentu yang tidak ada dalilnya dari hadis-hadis dan dari sunnah-sunnah, dan dari dari uh, dari hadis-hadis Rasulullah SAW, dan dari ayat-ayat dalam Al-Quran. Dalam Al Maka, hal ini wajib untuk kita hindari sebagaimana yang dinasihatkan oleh para ulama kita, di antaranya Ibn Rajab Al-Hambari, demikian juga Al-Imam An-Nawawi, Al demikian juga Al-Imam Ibnu Hajar. Al-Asqalani memberikan perhatian khusus terhadap ibadah-ibadah di bulan Rajab yang banyak dilakukan oleh kaum muslimin yang disebabkan karena mereka tidak mengetahui tentang hal-hal yang berkaitan dengan ibadah-ibadah ini. Mereka hanya ikut-ikutan mendengarkan hadisnya tanpa mengetahui derajat dari hadis tersebut, bahwa itu adalah hadis yang palsu, hadis yang lemah, yang tidak benar penisbatannya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun umrah di bulan ini, umrah di bulan Rajab, maka ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama kita. Sebagian para sahabat melaksanakan ibadah ini, di antaranya adalah Aisyah radhiyallahu taala anha dan juga Abdullah bin Omar radhiyallahu taala anha. Maka wallahu wa taala alam dan sebagaimana juga ditakrir oleh sebagian para ulama kita di antaranya Syekh Abdul Aziz bin Bas bahwa umrah di bulan ini merupakan salah satu di antara ibadah-ibadah yang dianjurkan untuk dilakukan di bulan Rajab karena telah tabit, telah tetap telah valid dari sahabat-sahabat Rasulullah SAW tentang ibadah e, umroh yang dilakukan pada pada bulan ini, kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penjelasan kami tentang sholat wa dan tentang puasa-puasa yang kita sebutkan tadi bukan berarti melarang bagi kita untuk melakukan banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silahkan kita melakukan ibadah-ibadah, tapi tetap atas dasar. Koridor ilmu, dalil dari Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Silahkan kita sholat, sholat sesuai dengan yang disyariatkan. Banyak sekali sholat-sholat yang kita bisa lakukan dalam kehidupan kita sehari-hari. Ada sholat duha, bahkan ada sholat mutlak. Yang penting tidak kita lakukan di waktu-waktu yang eh, terlarang. Ada juga sholat malam, ada juga sholat rawatib. jikalau kalau kita lakukan dan kita jaga ini, salat rawatib yang 12 rakaat kita akan mendapatkan keutamaan yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga dengan puasa. Jadi kalau kita berpuasa, terbiasa berpuasa dan juga berpuasa sunnah Senin dan Kamis ataupun berpuasa Daud satu hari kita berpuasa dan satu hari kita berbuka tanpa ada keyakinan eh, kehususannya pada bulan Rajab maka ini adalah hal yang lumrah yang biasa hal yang boleh untuk kita lakukan, hal yang disyariatkan sebagaimana bulan-bulan yang lainnya. Pembahasan kami adalah ketika kita melakukan ibadah yang kita ucapkan tadi, yang kita jelaskan tadi atas keyakinan ada dalil-dalil tertentu, dalil-dalil khusus keutamaan-keutamaan khusus yang mana dalil-dalil tersebut telah dinafikan oleh para ulama kita kevalidannya kevalidan penyandarannya kepada Rasulullah SAW. Wasallam dan akhirnya al iqtisadu fi sunnah khairun min al-israf fi al-bid'ah bahwa beramal sesuai dengan sunnah meskipun sedikit lebih baik daripada kita banyak beramal tapi jauh dari sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita perbanyak beribadah di bulan Rajab ini namun tetap kita melihat sandaran syar'i landasan syar'i dari ibadah-ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar kemudian kita tidak rugi. Banyak kita beribadah kepada Allah, banyak kita melakukan sholat, berpuak dan berpuasa, tapi ternyata ibadah-ibadah tersebut tidak ada landasannya dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah yang kita bahas pada malam hari ini. Semoga bisa memberikan wawasan dan ilmu dan kita bisa mengamalkan ilmu ini dalam kehidupan kita sehari-hari. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat yang mewariskan uh, kepada kita amalan-amalan sehingga kemudian kita mendapatkan keutamaan dari ilmu tersebut di dunia dan di akhirat. Wassalamualaikum ala nabil mustafa wa ala alihi wa wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.